NLBKA proper Chokihola Indoor Stadium along Palm Sunday aprogram kedengpon. Zechariah 9.9 along pen Bible athepi ke-enpon lake langtha alangli chepebihek pen gadha adonsi vanglo pu a-Bible angdeng enponlo. Bangso amei along Rupsing Singnar NLBKA meiphu pensi mei japonlo. Noah Phangcho NLBKA chunbang pensi alohi pachiniponlo. Lapen bangso amei along Sir Unique Terang Mission Secretary pensi Arnam alam jumesen pen thanpon. Jisu Khristo pirthe athak kedo un ahut Jerusalem arongsopi along Jisu Khristo aphan pirthe amonit atum sotele arvo ot krai pen Jisu aphan anong kepathe arnilo Palm Sunday ke. Laso arni ke pirthe adang monit akhei tin atum ta Jisu aphan kekroi atum anke Palm Sunday amei pamanponlo. Sonthotsi pini NLBKA penta Chokihola Indoor Stadium along Palm Sunday amei talondun longlo. Ongdung a-Christian lapen amondoli tin a-Baptist atum ta bangso amei along talondun pen mesen pen ingsamjin pen pachunponlo. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along nini apharman lammet lapen jutang aputhak kachingrum ameipi kepangchengpon. Labangso amei Ahom Sahitya Sabha chepatirpipon along Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Jutang Asong atum chepatirpidunsi lammet jutang kachingrum ameipi pamanpon. Pini kechengsi arni jaimek ateng pen adap porphai nerkep ra minute phlikep ra pho apor Karbi Anglong Jila Sahitya Sabha ameiphu Horimohon Jidung pensi lama ingthurponlo. Lapen porphai sirkep ra minute krepho apor Karbi Lammet Amei ameiphu Barim Ingti japonsi chikimo asai dengponlo. Lapen porphai kep ra chitim apor arjan kihi lapen ason ason kelang adim Robiram Brahma pen ingpuponlo. Porphai kre-isi apor mei kangpu amei padoponlo. Ahom Sahitya Sabha Khuldar Saikia chepahemphupon amei along Ahom Sahitya Sabha ameiphu barim Padma Shri Rongbong Terang alohi sarpo aman pen chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pensi bangso amei ingpuponlo. Manpeng alohi aman pen Padma Shri J.C. Dorje Thongsi, Phangpangjang alohi aman pen Ahom Sahitya Sabha dunmeiphi Mrinali Devi atum chetongdunsi arni tili porphai hini apor abarim jutang jubat amei KCS ameiphu Chandra Singh Kro pen ingpupon. Diphu pen Sarajit Sethi report, TK News. বেলেগ বেলেগৰ জনগোষ্ঠীত বসবাস কৰা নিজৰ কলা সাংস্কৃতিকক জীয়াই ৰখাৰ স্বাৰ্থত, বিশ্ব দৰবাৰলৈ নিয়াৰ স্বাৰ্থত, আমাৰ যিবিলাক কলা সাংস্কৃতিবিলাক বিশ্ব দৰবাৰলৈ নিয়াৰ স্বাৰ্থত আজি দুদিন কাৰ্যসূচী কাৰ্বি আংলং যিটো সাহিত্য সংস্কৃতি আৰু সাংস্কৃতিক সমাৰোহ ইয়াত যিটো আয়োজন কৰা হৈছে, তাৰ কাৰণে মই পোনপ্ৰথমে অসম সাহিত্য সভা সন্মানীয় সকলোৰে শ্ৰদ্ধা আমাৰ সভাপতি ডক্টৰ শইকীয়া ডাঙৰীয়াক মই আন্তৰিক ধন্যবাদ দিছোঁ। উৰিষ্যায়ো তেনেকুৱা ধৰণৰ পদক্ষেপ লৈছেগৈ। গতিকে আমি ভাবোঁ যে আমাৰ ভাষাক যিকোনো ধৰণে হেয় প্ৰতিপন্ন কৰাতকৈ আমাৰ ভাষাটোক উচিত স্থান দি আগবঢ়াই নিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। এই সন্দৰ্ভত অসম সাহিত্য সভাৰ প্ৰতিক্ৰিয়া কি হ'ব? অসম সাহিত্য সভাৰ এটা কথা স্পষ্ট যে এই ধৰণৰ অসমীয়া ভাষা বা অসমৰ ৰাজ্য ভাষাৰ যিটো ভূমিকা, সেই ভূমিকা যদি নস্যাৎ কৰিব খোজা যায়, সেয়া আমি কোনোপধ্যেই গ্ৰহণ কৰিব নোৱাৰোঁ। অসমত নিজস্ব ভাষা আছে আমাৰ, অসমীয়া আছে, অন্যান্য জাতি জনগোষ্ঠীৰ ভাষা আছে। গোটেই উত্তৰ পূব অঞ্চলতে বিভিন্ন ভাষা ভাষিক ব্যক্তি আছে। গতিকে আমি আটায়ে বিচাৰোঁ যে মাতৃভাষা থাকিবই লাগিব, লগতে অসমত অসমীয়া ভাষাৰ যিটো ঐতিহাসিক স্থান আৰু যি ধৰণে ই উমৈহতীয়া ভাষা হিচাপে বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী বিভিন্ন অঞ্চলত এক সম্প্ৰীতিৰ ডোলেৰে আগবঢ়াই নিছে আটাইকে, মই ভাবোঁ সেয়া আমাৰ ভূমিকা কেতিয়াও ম্লান কৰিব নোৱাৰে আৰু কৰিবৰ চেষ্টা কৰাটো উচিত নহ'ব। লগতে এই ধৰণৰ কথা আমি সাহিত্য সভাৰ ফালৰ পৰা প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ আৰু আমি নিবিচাৰোঁ যে এনেকুৱা ধৰণৰ এটা ব্যৱস্থা ইয়াত আহক। আৰু লগতে এই কথাষাৰো ক'ব খুজিছোঁ যে আজি কিছুদিন আগতে আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ৰ সৈতে হোৱা সাক্ষাতত মই প্ৰধান সম্পাদক অসম সাহিত্য সভাৰ ফালৰ পৰা আমি লগ লাগোঁতে, কথা পাতোঁতে, আলোচনা কৰোঁতে এইবিলাক কথাই আমি পাতিছোঁ যে অসমৰ অসমীয়া যি ভাষা আছে, সেই ভাষাক যিহেতুকে আমাৰ official language act মতে যিখিনি মৰ্যাদা পাব লাগে, লগতে অসমৰ বিভিন্ন স্কুলত এই ভাষা, যেনে স্কুল যিবিলাক ইংৰাজী মাধ্যমৰ আছে বা CBSE, ICSE যিবিলাক স্কুল আছে, সেইবিলাকতো অসমীয়া ভাষাৰ প্ৰৱৰ্তনৰ কথা নিশ্চিত কৰিব লাগে। এইকাৰণে যে অকল অসমতেই নহয়, এতিয়া আজি কিছুদিন আগতে দেখিছোঁ মাৰাঠী ভাষা তেওঁলোকে বাধ্যতামূলক কৰিছে নিজৰ স্কুলসমূহত, মহাৰাষ্ট্ৰ। পাইছোঁ। আৰু পোনপ্ৰথমত কাৰ্বি আংলঙত সেই অনুষ্ঠানটো আজি আয়োজন কৰা হৈছে। অসম সাহিত্য সভাৰ উদ্যোগত আৰু কাৰ্বি আংলং জিলা পৰিষদক আমি সহায়িতা কৰিছোঁ। এই আলাপ আলোচনাৰ মাজতে আমাৰ এই আয়োজনটো কৰা হৈছে দুদিন কাৰ্যসূচী। আমি কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত মিলি প্ৰীতি আমি আমাৰ যিবিলাক কলা সংস্কৃতিবিলাকক বিশ্ব দৰবাৰলৈ লৈ যোৱাৰ স্বাৰ্থত ইয়াত আজি দুদিন কাৰ্যসূচী পতা হৈছে। আমি কাৰ্বি আংলং জিলা পৰিষদৰ পৰা যি সহায়িতা কৰিব লাগে আমি সহায়িতা কৰিছোঁ। গতিকে অকল কাৰ্বি আংলঙৰ নহয়, অসমৰ বেলেগ বেলেগ প্ৰান্তৰ পৰা আহিছে। তেখেতসকলৰ মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল হৈ মই তেখেতসকলক আন্তৰিক অভিনন্দন আৰু আদৰণি কৰিছোঁ। Karbi Anglong atok anok chingthur nangji pu pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Langpher constituency MAC Ramsing Timung kabor-i ajok Langpher constituency along sitame penang an arji keding pen kaselam bom stadium tangponji dokdoklo. Lake MAC Ramsing Timung kabor-ipik ajoklo. Lasonsi Langpher constituency along kepathu anatthu kepaprangdunji aphan longni adim stadium kinponbomlo. Volongkom Aji ahithi adung lapen isi abangke Richo Hidi Indoor Stadium. Volongkom Aji Sedeng Terang arong Terang hem chomangkan karhi kepadopon. Lasonsi Volongkom Aji ward number 2 keparlo Sedeng Terang arong Terang hem bang 20 aphan karhipon mate chom rongme chom rongso kepapratdun pamesenji aphansi labangso chomangkan kepamanpon. Niphai 8 pen niphai 10 panithom apharman chomangkan kepamanpon. Lapen rong 59 athengpi chetongpon pusi tirikam amei atum than pachinipon. Lapen bang 2000 kelang arat atum chetongdun. Howraghat pen Longbamon Rongphar, TK News.